Bera hi hobor no pei jibitan baji thanagan. Hoi din, hoi somoy, hoto kal, hoto bojor ami baji thebong. Ami keu nirdisto guri jarat tui thok jo hobor no pei. O? Ecche judi amar sei upasika Sigon Sogi Chakma eto bojor porendi eto dinot mui muri jem, ei jinissan judi te hobor pedo, te amare jane do. O? Ei hotte tui thok sotto gone ei jinissan hobor no pei. Bedi hotte hon bediye duribo, hon bediye akromon guribo. O? Sombhoboto te muribar agendiyo nanakkan roge dega di, o? Ei tar gu, ei jami obode, o, Supriya ben te maje moddhe sei osuk otte ba bibhinno doctoror suporamorso pebatte manjettun hudu degle tulo, edokke guri boi dido degong. Hub ekkan iye gurinei. E hotte hon bedi akromon guribo, akranto obo duribo, ami hobor no pei. Odo ami judi hobor pedong, siyanore protirod guribar ba sigon thakke, sara thakke ami chesta gotton, hobor no pei o. Jibitang bedi kalusa somoyan, hokke muribong, benne, dibicche, belle, jaraille, hoyenne, barije, o. Hotte ei somoyano nahi hobor no pan. Deho nikke panang, jibitang bedi kalo, deho nikke. Dehobo hudu puri thebo, ami ei jinissan hobor no pei. Senotte ama Changma-une hodak, miler bele para nei, morodor bele soba nei, orthat soba sal thik nei, hokke hudu thai. Pittimit suna jai, pittimit dega jai, hono hono deho togoniyo udi no pan, togoniyo son no pan, nijor gitiune no sinon, peleyo se obosta oi jai. Oi hi na noi? E hotte hide dehobo hudu nikke obo, hudu puri thebo, ei jinissano hudu tara hi obo, iye guri, iye oi jebogoi, se jinissano obogoto noi, hobor no pan, deho nikke panan. Sorboses moronor pore ta gotibo hi oi pare, ei jinissan hobor no pan. Te hi obo, sari obeyot jebo, eh? Ba hi obo, manusso hulot jebo, sorgot jebo, Brahmo logot jebo, hudu jebo, ei jinissan, ei gotiboyo teyo hobor no pai. Ei hotte ei pachan bisoy prithok sotto gune, prithok jone tara obogoto noi buliyane. Amattun jotokkon ei pittimit ba dugottun mukto no onar porjonto amar hi dorkar, nijore ei je songjomota gurinei jibon japon gorana. Jiyan Tothagoto Buddho hoye, "Sabba papassa akaranang, kusalassa upasampada, sasitto pariyodapanang, etang buddhanusasanang." Jotokkon baji thebong, jotokkon sot gyanan thebo, totokkon porjonto sorbo prokar pap kormore ami baron gurinei thobong, hi obo siyan tiyag guribong. Sorbo prokar kusol kormore dharon gurinei, lalon palon gurinei thebatte sresta guribong. Ebong nijor sittobore hingsa mukto, lobh mukto, dej mukto gurinei ragebar sresta guribong, moitri sitto mukto ragebar sresta gurinei guri. Sittobore uju guri, moitrimoy gurinei ragana. Iyan Buddho ono upodes guri age. Te iyeni judi rage parle, hotte sekke hoito moronor pore gotibo amar hi oi pare, hoito amar gotibo sot goti oi pare. O? Te tar pore ami ei bisoyani no jani ba hobor no pei buliyane, ei je amattun ei giyetibor udik guri amattun hi gora pore? Punyo onusthan gora pore. O, te judi pebar moto jagat thei thai, pebar moto jagat jei thai, to jahate ei orjito danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasi sadhubador sohit onumodon gurinei guri, te jete pene pei sugi oi pare para, dugottun mukto oi pare para.